Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май кӑҫал тӗрлӗ ҫӗршывра Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнче пурӑнакан хамӑр республикӑшӑн пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ, халӗ те унӑн аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакан мухтавлӑ ентешсем пирки паллаштармалла ытларах каласа памалла. Паллӑ ентешсене сума суни чӑваш халӑхӗн ӑс-хакӑл пуянлӑхӗ тата аслӑ еткерлӗхӗ ятпа Пӗтӗм Раҫҫейри ӑслӑлӑхпа ӗҫлӗх конференцийӗ иртрӗ. Ӑна Чӑваш Енри Вӗрентӳ министерствипе Вӗренӳ институчӗ йӗркеленӗ. Конференци ӗҫ-хӗлне ӑсчахсем, тӗпчевҫӗсем, вӗрентӳ тытӑмӗнчи специалистсем, вӗрентекенсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем Пушкӑрт, Мари, Тутар республикисенчен тата Самарӑпа Чӗмпӗр облаҫӗсенчен килсе ҫитнӗ. Конференци тӗп тӗллевӗ – паллӑ ентешсен ҫинчен историллӗ аса илӳсене сыхласа хӑварасси, аваллӑхпа паянлӑха сыпӑнтарасси. Уявра регионти вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров, Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн ректорне Юрий Исаева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗ парса чысларӗ.